Bore da, a clongyfachiadau mawr i'n hwrganydd a Côr Llundain am ei clwyddiant yn yr Eisteddfod. A gadewch i ni droi at ein hemyn cyntaf, sef 307. 307. Oh, sorry. 375. Diolch, Marian. O tyred un gwaredu, Iesu da, fel cynt y daethost a dy newydd wedd, a drysanghau at rai dan ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Clefawra dy dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau dabarth mawr. 375. Gadewch i ni droi at Psalm 19, sef 964 yn y clyfr y mynnau. Let us turn together to Psalm 19,
which is 964 in the hymn book, 964. When I was growing up in Somerset, the last verse of this psalm was always said just before the sermon. And let us read the words of this psalm together. A nefoedd sydd yn datgan gogoniant Duw, a ffurfafen sydd yn mynegu gwaith ei ddwylo ef. Ddydd i ddydd y draetha ymraddod, a nos i nos a ddengys wybodaeth. Nid oes iaith nac ymadrodd, prennu chwilbydd y cleferydd gwynt. Ein clunyn a aeth drwy yr holl ddaear, ar geriau hyd eithafod y byd. I'r hael gosododd ef babell gynt. Y hwn sydd yn gwr priod, yn dyfod allan o'i ystafell, ac yn lawenhau fel cael redig gyrfa. O eithaf y nefoedd y mae ei fynediad ef allan, a'i amgylchiad hyd eithrawedd hyd. Ac nid amgydd dim oddi erth ei resef. Cyfraith yr aglwydd sydd berffaith, gawr ei reinaid. Tystiolaeth yr aglwydd sydd sicr, ac yn gwyneithir y gwirion yn ddwyth. Ddeddfau'r eglwydd sydd union, yn clawenhau y galon. Gorchymyn yr aglwydd sydd byr, gan gleo y clygaid. Ofyn yr aglwydd sydd lan, yn parhau yn drygywydd. Barnau yr aglwydd ydynt wirionedd, cyfiawn ydynt i gyd. Mwy dymunol ynt na gair, na gair cwyth lawer. Melysach hefyd na'n mel, ac ni diferiad dileu y mel. Ynddyn hwy y rybyddiad rhywas, o'i cadw y mae gwobr lawer. Pwy a ddeall ei ganweddau, glanhafu oddi wrth fy meau cuddiedig. Atal hefyd dywas oddi wrth bechodau hygys, na agwyddiant yna. Yna am perffeithwyr ac am ganol oddi wrth anwiriad lawer. Bydded yma droddion fy nghenau am y fyrdod fy nghalon. And for the New Testament reading, we turn to the letter of James. James chapter 3 and verses 1 to 12. Martin Luther was rather dismissive of the letter of James. He called it a strawy epistle. He felt it did not contain the depth of theology found in Paul's letters. But as we will see this morning, the letter of James is full of practical theology, how to live a Christian life. And in particular, our reading this morning, how we use our words in speaking to or about others. Dofir tafod, taming the tongue. Frodyr a chwiorydd, nid lle pawb ydy ceisio bod yn athrawon, sy'n dysgu pobl eraill yn yr eglwys. Dylech sylweddoli y byddwn ni'n sy'n dysgu eraill yn cael ei barnu yn fwy clym. Rydym i gyd yn gwneud pob math o gamgymeriadau. Os oes rhywun yn gallu reoli ei dafod,
a dweud dim byd o'i le byth, dyna i chi berson perffaith. Rhywun sy'n gallu reoli ei hun yn llwyr. Rydym ni'n rhoi ffrwyn ar geffyl i'w wneud yn ifydd i ni, a'i droi i'r cyfeiriad rydym am iddo fynd. A gyda clongau mawr sy'n cael ei gyrru gan wyntoedd cryfion, cliw bach iawn sydd ei angen i'r peilot ei troi nhw i ble bynnag mae'n dewis mynd. Dyma i chi y tafod. Mae'n rhan fach iawn o'r corff, ond mae'n gallu honni pethau mawr iawn. Fflam fach iawn sydd ei angen i roi coedwig enfawr a dan. A fflam felly ydy'r tafod. Mae'r tafod yn llawn drygioni, ac o blith holl rannau'r corff, hwn ydy'r un sy'n gallu clygru y bersonoliaeth gyfan. Mae'n gallu dinistrio holl gwrs ein bywyd ni. Mae'n fflam sydd wedi ei thanio gan uffern. Mae pobl yn gallu dofi pob math o anifeiliaid ac adar, ymlusgiaid a physgod. Ond does neb byw sy'n gallu dofi'r tafod. Mae'n ddrwg cwbl afreolus. Mae'n llawn gwenwyn marwol. Gallwn addoli ein harglwydd a'n tad nefol un funud, ac yna'r funud nesaf, rydym ni'n mechtythio pobl sydd wedi ei creu a ddelw Duw. Mae bendith a mechtyth yn clifo o'r un geg. Ddylai hi ddim bod felly frodyr a chwiorydd, ydy dŵr glân a dŵr hallt yn tarddu o'r un ffynon, ydy olewydd yn tyfu ar goedyn ffigys, neu ffigys ar wynwydden? Wrth gwrs ddim. A dydy pwll o ddŵr hall ddim yn rhoi dŵr glân i ni chwaith. Amen. A gadewch i ni droi at emyn 162, hymn number 162. Dechreuwch weision Duw, y gan ddiddarfod ber, datganwch enw mawr a gwaith, a gras a'n rheithol ner, 162. Can be
Gweddiwn, let us pray. And we begin our prayers this morning with the last verse of the psalm we read together this morning. May the words of our mouth and the meditations of all our hearts be acceptable in your sight, O God, our Creator, Saviour and Redeemer. Ac wrth i ni feddwl am wythnos addechog yr Eisteddfod yn Modian, diolchwn i ti ein tad am arferion a thraddodiadau ein cenedl, ac am y rai a ddoniwyd i drin geriau a cyfansoddi cerddoriaeth. And so on this Sunday morning, we raise our voices in song and in prayer to worship you, our Lord. You who are the word of life, come and breathe into the words we speak and bring alive the scriptures for us, that we may hear your voice, see your will for this world and everyone in it. So may we also let you touch our hearts, our minds, our spirits, by your grace, filling us with your love, and in your strength, give us the desire to love one another as you have loved us. Loving God, we know that we are not perfect. Rather than using our tongue to empower others, we often tear them down with criticism and gossiping. Help us to use our tongue to help each other rather than to hinder. Ein tad, maddau ein camgymeriadau a'n methiant weithiau i reoli'r tafod. Gwyna ni yn ymwybodol o rym geriau i frifo ac i fendio, a dyro i ni agwedd gadarnhaol, ffydd yn ei ffeithiolrwydd gwneud y pethau bychain, a'r argyhoeddiad y cer ffrwyth o'n llafur. Cofiwn y bore yma, ged y fron, bawb sy'n deheu am lygedyn bach o obaith, yn hiraethu am glywed gair bach o gysur a cael cipolwg ar amgylchiadau gwahanol. Dyro iddynt y gallu i gadw i fynd ac i obeithio, a ro uninau hefyd y ddawn i'w canwrthwyo. And now, in a few moments of quiet prayer, let us bring to God's love and to his care those who are especially in our thoughts this morning. Bydd gyda phawb heddiw sy'n dioddef, a rai sydd mewn hiraeth a galar, cysura a nerth a hwy drwy dy ysbryd, a dyro uninau hefyd rhan yn dy waith, clod i'th enw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Good morning everyone, bore da a chroeso i'r Rwyddfa. A mae'n hyfryd gweld amryw o ffrindiau wedi troi mewn ac yn ymuno â ni bore yma. Croeso cynnes i chi, a plis dewch lawr am baned o de ar ôl diwedd y Rwyddfa, gawn ni gyfle i ddalfa ni'n amser yn ni. Ond, croeso cynnes i parchedig Richard Brunt. Does dim angen i fi gyflwyno fo, mae'n gyfarwydd i chi gyd. A diolch i chi am ddod ato ni, a ni'n edrych ymlaen, Richard, i glywed eich neges. A, Will, dwi'n gwybod be mae pawb yn dda. Llawer o ddiolch i ti am chwarae bore yma ar ôl dod yn ôl o'r Eisteddfod, a dwi'n siŵr bod ti'n ddenedig iawn, ond ni'n gwerthfawrogi. A doedd hi'n hyfryd clywed bod Côr Llundain wedi bod mor llwyddiannus. Mae'n gamp a hanner achos oedd yn gystadleuaeth o safon uchel. Ond llongyfarchiadau mawr. A beth sy'n hyfryd beth i Côr Llundain, mae amryw o'r aelodau y Côr Llundain yn aelodau efo ni yn y capel, ac mae'n hyfryd fel mae'r côr a'r capel yn gweithio fo'i gilydd, ac diolch Will. Y Sul nesaf bydd yn gwneud, does dim wyddfa hwyrol heno, no evening service here or midweek service now until September, but our minister will be back with us next week. Bydd yn gwneud Rob Nichols yn ôl efo ni bore Sul nesaf. Newydd trist iawn gawson ni yr wythnos yma. We heard that one of, Lynn John, un o gyn blant yr eglwys, yn gefnder ac i Owen John ac i Ann Croft fanna. Ni'n drist iawn o glywed, very sad to hear about Lynn John. He did a lot for the London Welsh. He did a lot for this church. And I know when we joined churches, it was him leading the way on the agreement we had. And we obviously send our deepest sympathy to Margaret and to the children. But yes, and also to you and Owen Ann. A few dates for the calendar. The monthly organ recital on the 16th of August at 1 p.m. is still on, so do come for that. So that would be Edward Batting this Wednesday at 1 p.m. Ail o fedi, gwasanaeth sefydlu y parchedig Aled Jones yn Hampstead Garden Suburb Free Church. Dewch i'w groesawu ef i Lundain, fydd hynny ar ail o fedi. Hefyd, ras y capeli ar 16th of September. We're doing a walk from Paddington to Capel y Borough, raising money for Guide Dogs for the Blind. And when we get near to the borough, we will be having a guided walk. Last year, I think about 15 of us joined. We had a really interesting time, so do come along. Keep that date clear. And Richard, I'm sure you will be leading us, will you? I'll be there. You'll be there. Ond diolch am drefnu ac fod yn rhan o'r tîm. What else can I say? Yeah, nawr ddawn o'n hamgylch i dderbyn eich rhoddion, please.
Wel, diolch yn fawr iawn, Mariam, am y croeso cynnes y bore yma. Dwi'n falch iawn o fod yma gyda chi. Thank you very much, Will, for choosing the next hymn, which is a lovely hymn translated into Welsh by Charles Wesley. I'm particularly glad because this hymn was sung at my induction service when I first became a minister in Cardiff. And also, thank you, Will, it fits in wonderfully with the message this morning. Ty di a ddaethos gynt o'r nef, I enyn fflam a'n gerddol gref, o cynnau dan dy gariad di, a'r alllo wael fy nghalon I. 690. I would like to take a text this morning from the letter of James, the 3rd chapter and the 2nd verse. Rydym I gyd yn gwneud pob math o gamgymeriadau. For all of us make many mistakes. The letter to James chapter 3 and the 2nd verse. And so my first point this morning is that we do indeed all make mistakes. Gofynnais I blant ysgol Sul yn ddiweddar I feddwl am bethau sy'n helpu I gofio megis Cennin Peder yn helpu ni gofio Dewi Sant a Chymru
a phabi I gofio y rai sydd wedi rhoi ei bywydau yn ystod amser o ryfel. Fel arfer, roedd ymatebion y plant yn ardderchog. A dywedodd un ohonynt bod cofroddion, souvenirs, yn help iddi gofio gwyliau, gan gynnwys cofrodd o wyliau arbennig yn ymweld â mynydd Vesuvius. Well, last week I thoroughly enjoyed being in the Eisteddfod on Monday and Wednesday, and I took the opportunity to stock up on Welsh language cards. And because I bought so many cards from Lizzie Sparks of Aberystwyth, I was given a large fridge magnet commemorating the Eisteddfod. Wel, mae clawer o bobl yn casglu fridge magnets fel cofroddion I gofio cleoedd y maent wedi ymweld â nhw, a hefyd y fath o fridge magnets gyda dywediadau neu geiriau dwyth arnynt. Efallai fel fi, yr ydych wedi dod ar draws un gyda geiriau hyn arno. All things are possible. Perfection takes a little longer. Wel, mae'r ffydd Cristnogol ar un lefel yn galw am berffeithrwydd. Rydym yn cael ei halwod I ddilyn ôl-troed Iesu ac I wneud y hyn a wnaeth Ond yn ymwybodol yn llwyr, hyd yn oed fe gallem fyw I 500 mlynedd oed, ni fyddwn byth yn gallu cyflawni hyn. Felly mae'n galonogol I ni ddarllen geiriau Iago, rydym ni I gyd yn gwneud pob math o gamgymeriadau. Wel, fel un sy'n dal I drio dysgu'r iaith Cymraeg, dwi'n gwybod llawer am wneud camgymeriadau, gyda threigladau yn enwedig. I'm full of admiration for those brought up in the language who can mutate naturally, and I wish that one day I would be there. Wedi dod ar draws y gerdd hon yn ddiweddar gan Bronwyn Lewis oedd yn gysur I mi felly. Nid oes angen bod yn berffaith, cael pob treiglad bach yn iawn, ceisio siarad mewn ffordd fformal neu mewn brawddegau llawn. Nid oes angen ymarfer gatref, gan mae'r ymarfer gorau sydd yw siarad gyda'n gilydd mewn pa bynnag ffordd sy'n wir. Dy iaith di sy'n bersonol, yr iaith a glywes di yn gegin brysur mam gi, yn yr ysgol neu yn y tŷ. Felly, paid a phoeni cariad am beidio fod yn berffaith, gan fod cenedl heb galon yn genedl heb iaith. Well, those words were an encouragement to me, and I know that here this morning there are some who have walked the path of learning the language, Jenny and Richard and others, who have been on courses with me to learn the Welsh language. And that has always been my experience in Wales and beyond, that people do support, and that it doesn't matter if you make mistakes, but that we grow through making mistakes. So that is my first point. We all make mistakes. And then the second point, we all make mistakes, especially in what we say. And that is the message of our reading from the letter of James this morning. Mae Iago yn mynd ymlaen I ddweud,
ein bod ni I gyd yn gwneud camgymeriadau anarbennig yn y pethau rydym ni'n ei dweud. Un o themau mawr Iago yw pwysigrwydd yr hyn a ddywedwn, neu'r tafod chwedl ante. Ein bod ni I gyd yn gwneud pob math o gamgymeriadau yn baglu mewn amrywiol ffyrdd fydda'r cyfieithiad llythrennol. Awgrym Iago yw ei bod yn haws baglu ar tafod na dim arall. Mae sawl sy'n gallu reoli ei dafod yn gymeriad go arbennig. And so Iago says that we all stumble upon what we say. Y mae'n cymharu tafod I froen a'r geffyl yw wneud yn ifydd I ni, a'i droi i'r cyferiad yr ydym ni am iddo fynd. Yn yr un modd gyda'i llongau mawr, dim ond cliw bach iawn sydd ei angen i'r peilwd allu ei troi nhw I ble bynnag mae'n dewis mynd. A fe all fflam fach iawn roi coedwig enfawr a dan. Doedd ceffylau a llongau mawrion ddim yn rhan o fywyd cefn gwlad Palestina, ac y mae Iago wrth gyferio atynt yn awgrymu ei hangder gorwelion ei brofiad. And so perhaps that brings us back to Martin Luther's comment that the epistle is rather a strawy epistle. Well, it does give us a breadth of experience, and it does lead us in how we should live our lives as Christians. Pwyslais Iago yw bod y tafod yn fach, ond yn gallu gwneud llawer mwy nag y mae ei faint yn ei awgrymu. Fel y gwyddom ni oll, mae gan yr hyn a ddywedwn ganlyniadau. Mae ein hymateb yn bwysig. Ni ellir cymryd geriau yn ôl unwaith y maent wedi ei clyfaru. And I'm sure all of us this morning will think of situations where we said something that really we wish we hadn't have said. And it's so difficult to take that back once it has been said. Gyda geriau gallwn annog neu difenwi, gallwn ganmol neu ferniadau, gallwn frifo neu fendio. Nid oes yr un ohonom yn berffaith, ac weithiau yn wir yn aml iawn, rydym yn gwneud camgymeriadau. Dywed Iago, mae bendith a mechtydd yn clifo o'r un geg. Ddylai hi ddim bod felly frodyr a chwiorydd. Ond y gwir yw, y mae'n digwydd. It does happen, and we all do make mistakes. Gallwn ni I gyd feddwl am bobl dda sydd wedi dweud neu wneud pethau drwg, ac am bobl ddrwg sydd wedi gwneud pethau da. Mae rai cymeriadau yn y Beibl yn dod i'r meddwl. Abraham, Dafydd, Moses, Pedyr enghraifft. Mae yna hefyd lawer o enghreifftiau enwog o eriau gafodd effaith gadarnhaol a y rai a'i clywodd. Geriau Iesu, wrth gwrs, Martin Luther King, Nelson Mandela a Gandhi enghraifft. Ac rydym ninnau hefyd wedi gallu dweud geriau cadarnhaol I ysbrydoli ac annog pobl o'n cwmpas.
Ond mae Iago yn mynd ragddo i bwysleisio pa mor anodd yw reoli'r tafod. Hyd yn oed i bobl sydd wedi gallu reoli bron bob agwedd o'r greadigaeth. Y mae'r hyn a ddywedwn yn bellgyrhaeddol. Mae gan ein geiriau, ganlyniadau ac ôl effeithiau. And so first, we all make mistakes. Secondly, we all make mistakes, and especially in what we say. But to conclude this morning, there is another side to the coin. Dywedodd yr esgob Desmond Tutu unwaith, nid yw'r sawl sy'n teimlo ei fod yn rhy fach i wneud gwahaniaeth, wedi bod yn y gwely gyda mosquito. Whoever thinks that they are too small to make a difference has never been in bed with a mosquito. Well, having lived in China and spent various holidays in Wales and Scotland, I know all about mosquitoes and how they can make a big effect even though they are so small. A mae geiriau Desmond Tutu mynegu ochr arall y geiniog. I Iago, mae'r tafod sy'n mor fach yn achosi trafferth ofnadwy. James mentions to us that the tongue is the smallest muscle in the body and yet is able to cause so much trouble. Ond I Desmond Tutu, mae'r pethau bach yn gallu gwneud y byd o wahaniaeth. Mae niwed a gofal, dinistyr ac adeiladu, cam drin neu feithrin yn ochrau gwahanol i'r un geiniog. Y gamp I ni yw peidio ymddirief mewn ffawd a thaflu'r geiniog i'r awr gan obeithio am y gorau, ond yn hytrach I ymdrechu yn fwriadol I ofalu, magu a meithrin. Weithiau byddwn yn teimlo ein bod ni yn rhy fach I wneud gwahaniaeth. Ond camgymeriad yw meddwl felly. Ni fyddwn bod amser yn llwyddo, ond yr her yw gwneud fel y mosquito, gwneud yr hyn a allwn, gan gredu ein bod ni yn gallu gyda cymorth Duw wneud gwahaniaeth yn y byd. It's lovely to hear about the organ recital this Wednesday in Castle Street ac yn ddiweddar bîm mewn datganiad organ yma yn Castle Street gan o'r organydd Thomas Trotter, organydd dinas Birmingham. Cafwyd datganiad ragorol ganddo, gan gynnwys ei drefniant ei hun o Overture to the Thieving Magpie gan Rossini, a hefyd maw lawenydd i'r gynulleidfa, 3 Welsh preludes gan Vaughan Williams, yn seiliedig ar y tair emyn don Gymreig, Bryn Galfaria, Rhosymedra a Hyfrydol. I've always been very fond of the music of Vaughan Williams. When I was growing up in Somerset, his themes, folk songs from Somerset, was the theme tune for the farming programme every week on the television, which Dad never failed to watch, with a copy of the Farmer's Weekly by his side. Ond yn ystod
y datganiad, oedd Thomas Trotter yn dweud, oedd ei hen daid y prifardd Gwilym Hiraethog, Dr William Rees, a ysgrifennodd eriau'r yr emyn dyma gariad fel y moroedd, a gyhoeddwyd yn 1947 pan oedd Gwilym Hiraethog yn weinidog ar capel y Tabernacl, Lerpwl. And as we come to a close this morning, and as we think of Gwilym Hiraethog's hymn, we know that in a life where we all make mistakes, in a life when we often say the wrong thing, in a life where the small things count and the small things that we are able to do go a long way, that we have one at our side who strengthens us and who helps us along the way. And as we pray that we will be able to make a difference in this world, we remember the world of difference made by our Lord Jesus Christ, and that to each one of us and to the whole world. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y chlu, tywysog bywyd, pur yn marw, marw I brynu ein bywyd ni. Gras a chariad, megis diliw yn ymdywacht yma ynghyd, a cyfiawnder, pur, a heddwch yn cusanu eog fyd. Amen. A gadewch I ni droi at yr emyn olaf, cant 14, hymn number 114. Ragluniaeth fawr y nef, mor ryfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth diw. Mae'n gwylio clwch y llawr, mae'n trefnu cluoedd nef, cyflawn ar cwbl oll o'i gangor ef. Cant 14.
Gadewch ni ddweud y fendith gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a cymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni o'r awr. Amen.